Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Yang saya kasihi my brother Ahmad Al-Qaradawi, menteri-menteri, Dr. Manaim dan Fadlina Siddiq, penerbit Darul Fikir, sahabat lama, juga pengirim buku, banyak buku ke Sungai Buloh semasa saya di penjara, kaki. Di antara buku ditulis itu termasuk buku Ibn Sirin. Remember that? Ibn Sirin ini yang banyak buat iktibar mimpi, nafsir mimpi-mimpi. Setiap kali saya mimpi, saya refer ke Ibn Sirin. Baik, alhamdulillah kita dapat bersama banyak tetamu hormat, sahabat-sahabat lama di sini. Semalam saya bicarakan agak panjang tentang pengalaman dengan guru, syekh, dan tepatnya memang pelita umat. Kalau di Indonesia disebut sang pencerah, yang mengabdikan seluruh kehidupannya untuk memberikan kefahaman, mendewasakan dan mematangkan pemikiran, terutama generasi pada masa itu yang baru tercebur dalam kegiatan Islam, dakwah dan perjuangan Islam. Kita harus lihat, faham juga bahawa tahun 70-an terutamanya, di mana Syekh Yusuf Al-Qaradawi mula mengembangkan pemikirannya dan bangkit sebagai seorang pemikir dan pendakwah dan alim. Itulah juga masa kebangkitan Islam. Orang merasakan muak dengan satu fikiran yang terpukau dengan kekuatan barat, yang memikirkan seluruh permasalahan umat ini mesti diselesaikan dari barat. Sudah tahu karya Takdir Ali Shahbana tentang persoalan nilai, values as integrating force society and culture. Sudah tahu seorang ulama Azhar dengan karyanya An Imam in Paris, saya ingat namanya, karya buku Ustaz Naimkan, yang kagum seorang alim, bukan saja seorang yang pendidikannya barat dan sekular, orang alim Azhar yang terpukau kerana kehebatan pembangunan dan teknologi barat. Kemudian timbul karya-karya seperti Khalid Muhammad Khalid yang menyebut dengan jelas bahawa Islam itu patut dilihat sebagai hanya satu prinsip ibadah dan tidak suatu pahaman yang umum. Dan pernah menulis buku menanyakan bagaimana harus kita bermula. Min huna nabda, dari mana harus kita mula? Dan ini dijawab dengan begitu baik oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali, min huna na'lam. Min huna nabda ini maknanya kita kekal Islam, tapi kiblat kita harus di barat, kerana kemajuannya, teknologinya, sistemnya itu lebih maju. Jawab Syekh Muhammad Al-Ghazali, kita harus bermula dengan min huna na'lam, dengan ilmu, dengan kesedaran, dengan kefahaman, berakar kepada bumi sendiri dan keyakinan sendiri tanpa menolak yang lain. Humility dan tawaduk Syekh Muhammad Al-Qaradawi ini, kita anggap dia guru besar kita kan, tapi dia kata Syekh Muhammad Al-Ghazali inilah guru besar saya yang saya kasih. Itu dia. Tidak pernah ada pandangan yang agak meremehkan orang lain atau memperkecilkan usaha-usaha lain. Saya masa itu aktif dalam Ma'had Al-Fikr, International Institute of Islamic Thought,
yang termasuk juga Abdul Hamid Abu Sulaiman dan Syekh Taha Jabir Al-Alwani. Tiap kali bila sampai menemui beliau di Doha, dia tanya khabar mereka dan menyebut dengan begitu hormat dan kagum dengan Syekh Taha. Ini sifat seorang da'i, seorang pejuang yang menunjukkan bukan saja kesederhanaan tetapi tawaduk. Jadi bila dibicarakan soal kesederhanaan itu amalan dia. Kita lihat bapaknya, kita ini lah, saya ni selayaknya nak jadi murid pun malu kerana orang ini tokoh gergasi lah dalam dunia ilmu. Tapi kalau dianggap kita itu macam sahabat, ya, ada hal yang kita tanya dia, ada hal yang dia tanya kita, ada hal yang seolah-olah dianggap kita lebih tahu daripada dia, untuk memberikan rasa selesa kita. Itu sikap dakwah dan kasihnya dari dulu tiap menunjukkan cara mengambil berat, mengambil tahu. Apatah lagi kalau hidup saya, ya, Azizah ada anak-anak pasang surut dan juga keluar masuk penjara, dia itu seolah tunggak yang sentiasa kita. Saya masih ingat umpamanya, ya, sejurus selepas bebas 76 ketemu dia, tapi 1-2 malam sebelum saya ditangkap 98 itu dia telefon saya. Masa itu saya di Damansara dan dia dengan tenang menyebut, ya, sabar, ingat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ulang itu, ya, kerana tidak ada kekuatan, jangan diharap kepada yang lain, salah dan tawakal kepada Allah Taala. Jadi lama pengalamannya, tapi malah hari ini sebenarnya kita nak luncurkan buku. Dan seperti mana kita tahu, seperti disebut oleh Muhammad sebentar tadi, buku ini ada diterjemahkan dalam bahasa Indonesia sebelum ini. Saya kurang pasti sebenarnya dalam bahasa Inggris sudah atau belum, tapi saya sempat tinjau terjemahan ini. Baik, tahniah lagi dan pasukan penterjemah. Dan dia seperti mana yang dikupas, dia pertamanya menyebut tentang sejarah di Mesir, pendidikan, cabaran dan gerakan, dan dia tentu memuji Imam Hasan Al-Banna, pengasas gerakan Ikhwan. Tapi dalam kupasan beliau itu, beliau juga ada memberi beberapa teguran tentang beberapa sikap yang agak melampau, yang mengundang beliau akhirnya menulis tentang kegiatan melampau atau ghulu dalam kegiatan Islam. Dan buku itu kemudian banyak membantu dalam keadaan zaman kebangkitan di mana itijahat atau tren atau aliran keras itu sudah cuba menguasai gerakan. Beliau menjadi seolah penting untuk pertahankan wasatiyah. Jadi sebab itu markas beliau, muassasah itu juga sampai sekarang kekal, markas wasatiyah, kesederhanaan. Saya percaya, saya pernah tanya dia kata kerana ini yang harus kita tekankan, dan ini Quranik, kata dia. Wasatiyah itu, Quran dan hadis tentang wasat ini banyak. Ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna rasulu 'alaikum syahida. Dan cara dia kupas itu luar biasa. Kerajaan di Pulau Pinang beberapa tahun yang lalu menerbitkan rencana, kerajaan di Pulau Pinang, ya, yang terbitkan rencana Syekh Qaradawi mengenai kesederhanaan. Bisa kekuatan dia ini ialah kerana menimba ilmu daripada turah khazanah yang lampau yang banyak, tapi mengolah dengan cara kefahaman zaman semasa. Kita dengar kalau orang kupas khaira ummah, ummatan wasata, umat yang seimbang itu sederhana, tetapi cara dia kupas itu cukup menarik. Sebab itu ada orang kritik, Anwar ini seolah-olah
buku dan rujukannya hanya Syekh Qaradawi. Tidak benar. Tetapi cara dia olah dan kupas itu sangat mengesankan bagi saya. Sebab itu macam umatan wasatiyah. Sebab wasatiyah itu apa dia kupas? Kesedaraan dalam pemikiran, kesedaraan dalam tindakan, kesedaraan dalam pemahaman. Jadi dia kupas kesedaraan dalam kehidupan, kesedaraan yang boleh mengatur sistem ekonomi dan sistem sosial. Jadi dia bawa kupasan itu selalunya luas daripada ruang lingkup yang terbatas. Dia kupas fiqh zakah. Fiqh zakah tu karya yang tebal. Sampai sekarang mungkin karya mengenai zakat yang terbaik di dunia. Belum ada kupasan zakat sedalam itu, ya. Walaupun ada kupasan-kupasan beberapa ciri-ciri. Dan Syekh Muhammad ingatkan, dan saya ingat tu, saya ada di situ semasa Syekh Qaradawi bicara dengan Engku Aziz mengenai zakat di kalangan penanam padi. Dia kata, oh ya, zakat, tapi kelompok ini kan yang termiskin. Dia tanya, dia mesti bayar zakat? Ya, kerana perkiraannya. Saya tak mahu tentu, itu nanti sensitif. Ini soal urusan mufti pada ya. Bukan, tapi saya nak tunjukkan di sini, dia itu bila bicara soal zakat, kaitkan ingat pengalaman bila dikupas man amana billah wal yaumil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah. Kaitan salat dan zakat itu, dan zakat itu begitu penting sebagai institusi tunggak Islam, bukan saja ekonomi, yang akan menyelamatkan rakyat miskin. Sehingga kan semasa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an perang untuk membela nasib rakyat miskin, harb 'ala al-faqr. Itu beda kan. Kalau kita dengar selama ini perang Abu Bakar itu tidak distres tentang institusi zakat, kerana sistem Islam tidak mungkin terselamat dan tertegak kalau tidak ada aspek ekonomi dalam bidang membela rakyat yang tertindas dan miskin. Itu cara dia olah itu memang dapat, bukan dia mengetuk pintu hati kita, tetapi dapat menarik minat anak-anak muda yang punya semangat dan kekuatan untuk membawa islah, perubahan. Terus dalam isu zakat, kemudian itu kupasan zakat itu menyeluruh, dan bila kita baca tentunya dia memperkaya kita. Dalam satu tajuk zakat kita faham tentang tata kelola, tentang pengurusan, tentang sistem ekonomi, tentang masalah kemiskinan. Jadi berbeza daripada sistem yang dilihat sebagai seorang faqih. Syekh Qaradawi dia kekuatannya fiqh. Sebab itu bukunya termasuk Al-Halal wal Haram bil Islam. Apa yang halal, apa yang haram, buku yang kompendium yang sangat penting, terutama bagi pelajar-pelajar di dunia barat. Jadi ulasannya supaya sudah ada masa untuk minum teh, ialah buku ini harus dibaca, dan dengan membaca itu akan mendorong kita untuk membaca karya-karya yang lain. Itu tujuannya. Dan saya ucap terima kasih kerana Dawaki, Sarum dan si Azman. Ini malam hari ini dah 15,000 naskah, dan saya kata lepas ini saya minta dicetak cetakan kedua itu biar kulit nipis, murah sikit, supaya kita boleh popularkan buku itu. Kerana ini yang dia diterbitkan dengan mutu yang sangat baik. Jadi untuk 15,000 yang pertama okey, 15,000 yang kedua untuk yang miskin-miskin sikit, supaya dapat dibaca. Saya cadang kepada Fadlina umpamanya buku ni, kadang kita letak di perpustakaan tak baca. Kalau saya cadang, selalu saya buat bila saya mengajar. Syekh Osman bakal lebih arif ni, dia bawa buku bagi pengantar 5 minit, kemudian buka tajuk ini halaman sekian, baca sedikit, nak tahu lebih sambung.
Kemudian bab 3 halaman sekian atau lebih sambung. Itu dia cara seperti mana yang dibuat tadi untuk menarik minat anak-anak membaca. Dalam pertarungan dikatakan kegalauan pemikiran, kekacauan pemikiran sekarang ialah semua bicara soal Melayu, semua bicara soal Islam, semua bicara soal sejarah Kedah dan Pulau Pinang, tapi tak semua yang baca dan menelaah. Itu problemnya sekarang. Sebab itu merujuk kepada karya-karya besar itu adalah satu keperluan sahas, membaca dan menelaah. Karena tidak mungkin sama ada seorang guru atau seorang pemimpin, apalagi juga seorang Perdana Menteri yang harus serba tahu. Jadi harus ada sikap untuk mendengar dan sentiasa membaca dan menggali khazanah ilmu yang ada di kalangan kita. Dan kita alhamdulillah di zaman ini dianugerah Allah Subhanahu wa taala seorang sang pencerah atau sang pelita umat. Saya bukan bias kerana kebetulan Syekh Qaradawi itu saya anggap sebagai guru, syekh dan sahabat, tetapi tidak boleh disangkal karyanya besar-besar, kupasannya mendalam. Bagi yang menguasai bahasa Arab, tahu kepetahan, ya, ucapannya itu boleh jadikan terus buku tanpa edit. Kekuatan bahasa itu luar biasa. Ini yang disebut oleh semua pakar-pakar bahasa. Dan dia tidak mengambil sikap yang keras seperti mana yang dianggap. Saya seperti di Qatar, kebetulan masa itu Setiausaha Negara Amerika John Kerry dan Hillary Clinton pun ada masa itu dalam pertandingan. Dan selepas itu saya makan tengah hari dengan Syekh Qaradawi. Berbeza daripada orang yang mengatakan ini baik dengan Amerika gitu. Dia tidak. Dia pendekatan dia lain. Dia katakan kepada saya, bincang ya, bincang soal apa? Saya bincang 1, 2, 3, 4. Okey. Hillary Clinton gini okey. Dia kata teruskan Kita perlu di kalangan pimpinan umat Islam ini orang yang boleh menyampaikan pandangan kita, yang menunjukkan kekuatan, keupayaan dan akhlak yang baik di kalangan mereka, dan terus mengadakan jalinan hubungan dan kontak dengan mereka. Beza kan? Padahal kalau bukan di sini lah, di setengah-setengah tempat dia hantar saja lunyai alat, perkakas, ejen itu dipertahankan oleh, malah dibagi galakkan kepada saya. Kerana dia kata tak ramai orang buat begitu di dunia Islam. Enta harus jadikan ini tugas enta, memanfaatkan kekuatan enta, tegas dan soal Islam, jaga akhlak Islam, bawa satu contoh yang baik, tapi pertahankan keperluan, kekalkan jaringan dengan semua pihak termasuk Amerika Syarikat dan Eropah. Itu menakjubkan daripada seorang alim, seorang pemikir, seorang faqih, Syekh Yusuf Al-Qaradawi. Ada kalangan yang mengatakan tapi dia ini agak modernis, dia ini anti-sufi. Ini hanya di kalangan yang bebal. Sebab bila seorang ulama sufi besar Muhammad Alawi Hasani Maliki Hasani meninggal, wafat di Mekah Mukarramah, apa komen Syekh Yusuf Qaradawi, ulama sufi besar dunia? Dia jawab, komen dia, terpadam salah satu bintang cerah di langit atas kehilangan seorang alim, seorang katanya yang mahir dari sekolah dalam penguasaan ilmu hadis. Itu berbeza daripada pandangan-pandangan sebahagian daripada kita, cepat menghukum, cepat menolak. Syekh Qaradawi begitu. Saya belum pernah dengar dia, melainkan bila orang Islam dibunuh atau ditekan dan dia marah, yang lain itu kesabarannya luar biasa. Jadi kita kehilangan tentunya, tetapi
kita tidak kehilangan sebenarnya, kerana kita ada sang pelita. Pelita itu bukannya mana kalau kita dapat memanfaatkan dengan menjadikannya pelita yang dapat memberikan pencerahan. Saya selalu disebut tentang pengalaman lama. Saya teringat sahabat kita, seorang pemikir Perancis, Roger Garaudi, seorang Katolik, kemudian jadi komunis, kemudian jadi Muslim. Dia kata kepada saya, Anwar, kalau kamu mau benar-benar memuliakan seorang pemikir atau tokoh hebat, jangan hanya bicara soal silamnya, jangan hanya bury the ashes of the dead, jangan hanya menceritakan kisah hidupnya yang lalu, tetapi harus rekindle its flame, harus menyalakan pelita pengajarannya untuk masa depan. Jadi mudah-mudahan tajuk sang pelita umat ini sekali lagi akan membantu kita memahami sosok seorang tokoh dengan membaca, memahami dan memanfaatkan pengajaran dengan amalannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.